Husband mama almost kpai me because I no born for my husband. Right from when I take know my husband, when I take marry my husband, he never support us at all. He no support her son make he marry me. Because of the love o wey my husband get for me, na him make am he marry me. 3 years now when I take marry my husband, baby no gree come. Na my husband mama come begin dey disturb me o. Come begin dey tell her son say make he go marry another woman, say make he no dey waste time with me. Na my husband come reject because of the love wey he get for me. He no take her mother advice, he no listen to her at all. He say we go wait for God. God na him dey give pikin. Anytime God say the pikin wan take come our side, we go take am. My husband mama no come agree with her son. Ever since then, he no dey give me rest at all. He no dey give me peace for the house. Anything wey be say I just do, e go just dey vex. Any little thing, e go just dey vex am. Sotey he and the pikin, which is my husband, no come dey agree. My husband no come dey greet my husband mama because of the way e take dey treat me. As my husband mama come see say her son no dey talk to am again because of me, na she come dey plan another thing o, wey I go just take leave my husband. This woman bin wan kpai me because say I no born for my husband. If to say no be God wey dey on my side, this woman for don succeed. She don try many ways o, e no succeed o. Na this one wey be say e come do last now, na my husband come take catch am. God was so kind. Ever since then o, I dey see am wey be say e wan try put something for my food just to kpai me. That food, I go change am. I no go even talk anything. I no go talk to my husband say, "See wetin her mother be dey do." Na im make I say God was so kind o. He come use my husband to see this woman wey still dey do the same thing wey be say dey do ever since then when I dey see. Na there my husband come ask her mother make he leave e house. Say no be he go tell her the woman wey he wan marry. Say he dey look am ever since then because say na e mother, na im make am e no wan do anything. But now wey e come be say e come see am with e eyes, na e come take let e mama know say enough is enough for her. Na e take ask her mother o make e leave e house. Say because say e woman no born for am, e wan just kpai am. E no get right over e life. Now, my people, as I dey talk to una, because me, I don confuse. Wetin I wan tell una so, na the reason why I bring out this story, na e just be this one. Now, my husband mama now dey beg me. E say na only me one go fit talk to my husband, wey be say e go fit take forgive am for all wetin she don do. Now, me don confuse because my husband mama never one day like me. If me come beg my husband to forgive this woman, and if my husband accept am back, whether e go still dey do this thing wey be say e be dey do, wey be say e be wan take kpai me, na im I dey fear for. E dey my mind to beg my husband to forgive im mother, to accept im mother back for our house. But my fear now, make e no continue again because e never like me. Ever since wey be say I take marry her son, this woman never support my marriage at all. Na now wey be say her son don ask am na make e leave our house, na e come take dey beg me, dey say if e dey sorry for all wetin she don do to me. My people, the matter e tire me because I like the life wey be say I dey live with my husband. And I thank God wey take send my husband give me, wey no take listen to im mother. And now e dey beg me make I help am beg her son to forgive am and accept her back for our house. The matter e tire me and I no know wetin I wan do. Na im make am I bring am come here. So my people, this story wey be say I just dey tell una so, no be my personal story. Na person share out her story and she say she dey confused, e no know wetin she wan do. She need advice from you people. So make una tell her if na for she to beg her husband, because even her husband mama talk say na only she go fit talk to her husband based on the love wey be say her husband get for her. And this lady say if he talk to her husband, he must forgive her mother. And now she no know wetin she wan do, and she still love her husband mama, but based on say her husband mama never support her marriage and he never like her one day, so e dey fear her make e no continue wetin e be dey try to do to her, if not be God wey be say e save her. So na im make her she bring out this story. E say e no know wetin she wan do. So as una dey listen, make una give am una advice wetin she go do, if na to beg her husband or if na to tell her husband not to accept her mother. Una go drop una comment